Acha kaki tabo ngini sajalane tito je sing thanai kisa sal kisa sekang sing bin bagui sing je news soro bani je video khlaimani tei singno je hastani lukrok je sini nongno je video no nugui ba bono nugui tabo singno sing hori tongo je kolok khai hori sa hori tongo je tokkirai je boroma hamjangnai boini sak tabo boma haibo hoda hamka je bono to lukrok khoksa khoksu je netarok phono phaire phaimani bisingtei je romani bisingtei bono silchoro talangna hamani tera talangkha ba bini sak tabo ba hai tong abo singno sa hori tongmani bisingtei sing nongni oro tini phaimani bisingtei bo bom hai kisa sagor disrai srai khe hambai nongno media ramano phaimani bagui nong berai khe hambai maro aw lukurok nong to sagango phaine tisa phaine lukurok kisa misa soba soraka misa soba soranya sengbo sil sara punognya ini mani tubuh talangkha talang mani sing hortang thui phaikia talanggai bono kosto kan talang bakya talang mani pore bono jika sabu khaikia khaimani dutari put mangkhasi mamani yagulo borokhono te dutari put sakta kasani pore manai ini shau ke sengaja dutari put mamani tam bago hi dutari put mamani ke kahamno phaiuta kahamno phaiu ni shau doktor kes abun pore te dutya sakta kasani pore manai ini shau noro satta kasen bisingo silchoro ta sima thangunai ke sakta kasani pore norok phaji ini shau ke sengaja ka nokpara se salosa iko sajoro ri matong ke seng nogo kipni phaikata iko asal din kolong matang ka tongai rang pusarok nanggu aro salose ko nokpara se salthangkan se sa angko sajota ka tujarum namani ngai ke sengara tang ka tong ba ke seng nogo phanak hangge han hai phaipirano nya yang seng nogo phakya nogo phainya go tau to nogo phakya nogo phaimen porta sapa kasen barangkha ke borok nomia sumhamani nong ni riput phakya na phani ni shahata ari put tam boma hai ku borok kono tirasa tabuk thangka saimana ja borok to sahaya ko ke seng tabuk go roigani no thanani ni terenti ka tanja thanani ni bemar hangka tam mamani bemar ke to sashi maya ko ini u ya tek sajangmani bini ke bemar ta bisi sajago sori sajago pura sori sajago yak bo phologi meya yakung buka hamke phologi meya ai ke hakai himi mane ko take mana sak hinda ma maya hai ya silengge ya ben ka ben ke himi ma tongta bo sajagene yakung bu sajagene belanya sajang ma kai belan sajago bo emne pori na tong pori ma ke boklas takale kelas 9 kamani je borti khale ma bo sari hame tele ning kholai ke kun mate khe hapano bo washaban isugo go thamali eta bo school khai bisram no isugo borti khai ni kun bisa kan orang mikrob se tung basa ka khoroksan usi bung ke bini biru kun ka ta khile go umur besar gitu umar ka to ko tera basa ka kha tera basa sa ko ka na sa na so ka kana ke paran bung ke ko parani kun ka jogai bari bolog roke bolok ka jampu jara bolok enggak tahu nusla tahu oma hai thongro klai tongoni bisinte lukurokno tamu boba hai norok rangri krini bagi ja doktor ka hambai nogi ma yangi tong tam boba hai lukurong tong ko kesar tong lukurok to saka borok kise misa subaka borok subamani bisintenya sumbu kise misa siljaro talang mangkha talang mani ya borok to tabu nong ni kuna khani tangka bono to phaji da hanjano aba to sangsai me ko ge jodi to phaji ge aje lukurok kise misa subama tarang pai thangka ge to phaji tini ni video sutam ni ko kusana tini ni video ngka ke ba lukurok te kise subaka ke anak sajalan ke wasa hai borok to phaji ke talang mampirano jodi lukurok subaka te kise subaka hai ni wan sugu jongta rangri ro lu besar san lo rang rok to borok to saya ko to ke nong ya ko rangri ro kure tam khlai chai tong ro sung to samu khalani sao din hajra kan okay
Mungkin kepo emle mungkin rok hai jana pikir. 에밀레 몬티르로도 반예 베가 신고 BJP 뭐지마 산업 반예 베고 Te ti pramo ta. 디브라모 타로니냐 이거 롭도 파야고 에밀레 롭도 파야고 마사판 반예 베고 다사 이제 바이오만 버거 부스러 수박하노 뭐지? 뭐지다 버크디나 자 조백랑카 이제 비니 약니 조백랑카다 তাই 보탐 사이클랑 먹노 뭐가 밤에 그 사비리 사오다 소바나니 Ini mo. Subana kelak yang ke tam ke subana somni account number nai norok ni. 신이도 아파이로 그래 이거 Tore to. 애가원 럭심이지 그라니 아파이로도 가지 않가봐 아군 우리 이래 작다 Oh. Ge contact number ke saja mana? Phone number. 신포나마다 사이만 Do kisah sakla di lok lok. 9862681304 Te bisa sani. 986263 가지고 뭐 봅시다 9862681304 Dah, ambai.